Jingkah pha eipeuva Pathen amasan thangvahna pesoh kei u hitin. Houbung mite ho ibonchauvin tuni jingkah kum 2019 nikho masapen, jingkah masapen damsel a imu hi kipa soh kei diu katahsan in. Hijeh in kei jong kakipah in. Chule tu jingkah in hiche kipa soh kei diu katahsan u toh kilhon kei jong kakipah in. Hichun nabonchauvin kakipana jal in kum thah chibai kahin bol uve houbung mipite ho. Chule tu jingkah a Pathen thu, tukum kum thah thupi chu ahile Hebrai bung 12 chang 2, Jesu lam kat jing ding ti thupi hi ahin, janhi a konin in ngai pan tauvin, hiche isei na diu ahin, asei thei, thusei ti jong asei them angai in, asei them akilou jeh in, seikhel ahung um kha jongle kingaidam ding uvin, houbung mite ho koma taona kahin neina masatna nom ahi. Anina in Pakai vahchoi la tuni jingkah a eisahpeh u Golong ho ahin, chule Uem ho ahin, chule Church Girl ho ahin, chule Bible chang simnu ahin, achung uva kipa thu kaphong in amaho jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Chule tuni jingkah in nu le pa te ho ibonchauvin kangaito ahile, kum thah imu nau hi konkhat iti ding ham, kakipah e ti jongle, kipana bukim lou nei jong um maithei ding ahi. Hichu hilou dingin nu le pa te ho katim nom khat ahung kit in ahi. Chule, adeh in tuin kum 2018 chu in mangchai tauvin. Kum 2018 chu Pathen mapuina jal in ipu ipa te ho Pathen in gam leiset ahin peh a, hiche kum 100 lhinna chu kum 2018 chu ahitan, tua hi kum 2019 hi kum 100 a kona chu kum khat kipatna eiho sung mite a dinga akhatna ahin, chule Pathen in hou pat uva kona 78 hung lhinna nikho masa chu tuni hi ding ahitai. Kangaito ahile tuni jingkah in houbung mipite ho jousen kum 100 in lhin nau, in man nau toh kilhon a hi kum thah igaldoh na diu va hin, a insunga minu mipa ho jousen lunggel tampi in ding katahsan. Ajeh chu kum 100 in man nau toh kilhon a hi ipu ipa te ho hiche gam leiset ahin sah uva, ichen pha nau gam a hinkho iman nau a hi, iti hinkho iman uvam ati hi igeldoh soh kei uva, ikigel soh kei diu katahsan in, chule kum thah ahung lhin toh kilhon a hi, kum jabi thah ti ding ahitai, kum sim nunga eiho khang a dinga kum 100 Mulen, kho kisahna kona iga sim dinga chu igel ahile, hiche kum thah a kona hi kum ijat chan gei hi Pathen in amite itile ahung lahdoh ding ham ti chu kihepon, hiche phat ingahna sung uva hi kum ijat chu leiset a hin iman kit ding ham ti jong chu ihepouvin. Ahin hijongle, hiche gam leiset na tuma bana hinkho iman kitna diu va hi kigotna, ipi lunggel, ipi ngaito inei uvem, nungah gollhang ahin, chule minu mipa ahin, akoi koi ihiuvin ibonchauva lunggel khat cheh nei dinga hi ium diu katahsan in. Hichun tuni jingkah in, Pathen thu a ilut masang uvin, Pathen thu chu ahi thotho nain, Ahin Israel te thusim a kona neokhat ga het ding kum thah hung lhun toh kilhon ahin, Caleb, Joshua loipa, Caleb hinkho thusim a kona, i jong hi themkhat ga kihoulim ding u kadei jin. Hiche jong chu i pha po ding u, hiche a kona ama panlah dan le tukum thah a eiho in pan iti lah ding u ham ti chu, chulai jong chu kaga seidoh nom jeh a neokhat kaga seidoh ahin. Athupi uva chun ga kilut hen lang le, hiche Hebrew bung 12 chang 2 na ahin. Chulai a ti chu hi a le, ga sim phong inge kating. Chang 1 a konin chang 3 chan gei lang peh hi kaga sim nom in. Sim phong inge kati. Chang 1 na chu. Chuti ahile chun eihon jong hettohsahna meipi nasatah in eium kimvel jeh u hin, einophasah jouseu le ichung uva kahin chonsetna hi pailhau hitin, imasang uva um kilhaitehna lampi a hin thohat tah in lhai u hite. Chang 2, thupi nau Bible chang chu hi. Chule itahsan suchamkim le lamkai pipui pen Jesu lamkat jing u hite. Aman amasanga um thanopna aum jeh chun, jung le maimona nahsah louvin thilpel din athoh lungkei in, Pathen laltouna chet lama tou tan ahi. Chang 3, chang 4 chan gei ga sim u hite. Hijeh chun lhagao lama nalel uva, nalhahdah louna dingun, chonse hon ama douna a nilkalna thu asei thohlhumpa chu gel un. Nangho chonset douna thisan soh dingin napang hih lai uve. Hiche iga simdoh nau maban joma jou langa Bible chang nga, Vani Thimin ahin simdoh Bible chang First Peter bung 2 chang 21. Jou chu avel in ga sim phong kit inge kati. Chang 21 na chun, hiche dinga chu kikhou nahi uve, nangho Christa khonung jui nahi na ding uva nangho jal a aman hesoh genthei athoh ahin, nangho dinga vettoh a jui dinga akoi a dalha ahi. I Bible chang simnau, athuneipan thahbeh in tuni in kan, eiho jouse a dingin eimalsompeh kit u hen lang, hiche Bible chang teni a kona chu tuni in ka chomcha iga kihoulim ding ahi jeh in, hoitah in ngaito uvin, taona jong kaman talou ding ahi, upa pu in phat jouse phatdohna eineipeh uvin, lungmo lungtah damna eimanpeh na chung uva keiman avel a Pathen koma panpina kathum lou ding ahitan, ibonchauvin sungan seu uvin. Hiche a tuni in ka, hiche ithupi uva Jesu lamkat ding tia Hebrew mite koma mitheng Paul in ipi a chu hiche Jesu lamkat dinga chu mitheng Paul in Hebrew mite koma chu hiche thucheng hi ana jih ham ti hi ingaito a le. Lai Bible chang kahin simdohna chun akilangdoh dan chun kamu jingin. Ajeh chu, eiho tahsan chate hi, tahsan ibulpiu chu Christa ahin. Ama lam ve dinga chu, Solchah Peter in alekha jihna a chu, hiti dinga chu kikou nahi uve. Ama chu vettoh a jui dinga ana umsa ahi ti chu, hiche lai Bible chang chun akijih in. Hiche toh kilhon chun tuni in ka hin, lamkai hon hiche mitheng Paul in Hebrew mite koma hiche bung 12 chang 2 na a Pakai Jesu lamkat jing ding kiti hi, kat kiti hi, kaga vetna ahile, English Bible chu kavetna ahile, chai vet ti langin akisei in, hijeh chun vet langa isei louva, kat langa isei uva ahile chun, alah dan chu hatah thim dan in, kagel in. Hia chun tunin kan hiche Jesu lam ivet jing ding le ikat jing ding uva hin, ipi a chu ikat ding u ham ti chu ama thilhung thu hi isei lou uva tampi chu kasei jou lou ding, sei ding tampi um ahi. Hia chu ama ivet ton theina ding uva hin lhepna nasatah toh in, eiho chunga lhepna ichan ham khat gei ahung um teng le ama ivetna ding uva hiche ahi. Hilai a achaina pen a chang 4na chu, nangho chonset suh in, nangho chonset lama thisan soh leuvin, chonset douna a thisan soh leuvin napang kha hih lai uve ti. Hia chun Christian te hi ibonchauva hi itahsan ibulpi pen u chu Christa ahina kilhon a ama hin ana thoh ho hi itobang bang ham. Aman athoh jat jouse hi, eiho achate anungjuite jong hin ithoh soh kei diu ahi ti hi noplha ngai in, hiche chu ahi ding jeh a chu mitheng Paul in hiche lai a itahsan bulpi pen u Christa Jesu lam chu ve jing ding le kat jing ding a chu hiche lai a jong Hebrew mite chu ana thuhil thucheng khat chu ahi jeh chun, tuni in jong hiche lai a houbung mite ho jouse in jong Christian hinkho ihin man nauva hin nang le kei in Pakai a dinga lhepna itobang itoh kha tauvam, toh lou lai i um u le vang chun alangkhat a sei dinga chu Christian ihinau chu hilou ahi tia chu la thei ding kagel in ahi. Ajeh chu Satan in Pakai Jesu Christa a mi huhhingna, ama nung ijui nauva hi Satan in ama hi adou ahin, ama thilbol jouse chu dou ahin, hia chu ama nungjui jouse chu aman dou ahin, aman anungjui umsah lou ding ti angaito nia chu lhepna hi um ahi. Lhepna kiti hi themkhat kasei sao be hen lang le, het jong chu het sao chu ahi nan, kangaito a le, tuni jingkah in houbung mite ho jouse in lhepna kiti hi jat ni jat thum um in amin, khatna hi eima ahin, khatna hi polanga ahi ti asei bailam in kisei hen lang le, hiche lhepna hi jat ni bou um ahi. Hiche le lhepna jat ni um hi adou ding dan hi tampi jong chu akijih nai, ahin hiche lang chu ha sei pon ting, ahin lhepna kiti eima a umpa hi le polanga umpa hi hoitah in nagel uvin lang, hoijo hi dou nom am, hoijo hi dou hahsa am ti hi iga geldoh thei diu va chu mi aume tia kaga seidoh nom e. Ajeh chu nanga um lhepna chu tahsa nopsahna, mit deicha, hinlai kimo uva chu eima ngaichat lou jouse ahin, mi a kon chu ahi teng le, hiche chu polama ahin, hiche teni hi lhepna jat ni um hi, hoijo hi dou hah jo am, hoijo hi dou nom am ti hi, ken sei lang chu kasei ding ding ahin, kan sei thotho ding ahin, ahin nangho hoijo chu hah inte ti vang ti chu gel leu chu, gagel un lang hileu chu, adih chan a sei a, ken kamit a kadeichat ahilou le katahsan a ngaichatna kajo thil ho chunga chu mi in ima hin sei jongle ti ho jouse chu ken kanan lou dinga chu thil khat ahi. Akhoh pentah chu eima a kona lhepna umpa hi, hiche mit deicha, tahsa nopsahna, kiti ho hi, tahsa nopsahna hiche lhepna hi David in ana jou jou poi in, polama kona lhepna chu Joseph in pa kona kimun, hichu ama jamsan pi ti jin. Hiche teni a kona chu ivet na ahi a le, lhepna dou ding dan chu eima tahsa kona joh ahi, hahsa joh ahi ti hi musit khat chu aumin. Hichun hiche lhepna ho ahung lhun teng le eihon idou jouna diu le ijona diuva chu Bible a chun kidoupi dingin jong aseiyin, peldoh dingin jong aseiyin. Kangaito le thusim khat kaga simna a chu gari tol khat, gari tol lampi a, loi e ham, bong e ham khat na um, hiche chu aman atah teitei ding ahin. Ahilou le apeldoh ding ahin. Hiche a-on doh dinga chu aman horot ameh meh ahile, ama loi e ham khat, bong e ham khat chu anodoh ding ahipon, aman akipeldoh ding ahi, ati. Thuteka asei ngaito, kaga ngaito ahile, hiche lhepna kiti hi eiman otdoh ding loi aumin, chule kidoupi ding loi aume ti chu, neokhat chu hiche Jesu lam ikatna diuva hin, hiche lhepna kiti chu aum jeh chun, hiche itahsan u bulpi pen Jesu chun itobanga lhepna ho chu ana jo a, itobang dinmun a jotna dinga, ahile tua Peter in alekha jihna a chu, chulai a hi, hiche dinga chu kikou nahiuve. Nangho Christa khonungjui nahina diuva, nangho jal a aman hesoh genthei thoh hin, nangho dinga vettoh a jui dinga akoi a dalha ahi. Kangaito a le, aman athoh gentheina, gim le gentheina hihen lang, jum le maimohna hihen lang, ipi jongle, aman ana toh ho jouse, eihon jong itoh teitei diu, thil khat na chu aman ana dalha ahin, hitobang dinmun ho chu ahung lhun teng le, eihon jong Jesu lam chu ivet uva, Jesu lam kat jinga, ama toh dan chu igel uva, aman apeldoh thei banga chu eihon jong ipeldoh uva, aman akimaitopi banga chu kimaitopi ding thil, vannoi le hin, eiho Christian te a dingin lhepna kiti hi tampi aumin hiche idou thei diuva chu, ilamkaipi pu pen u Jesu lam chu ivet lou uva, ama lam chu ikat lou uva ahile, mihem hina a eihon ijo diu khatcha aumpoi ti chu, achomlam tah a iga sei u ahin. Tuni jingkah in hiche Jesu lam kat jing ding, vet jing ding ti thupi isei nau toh kilhon ahin, Leng David in, aman Sam 121 in, kadah in hoiya kona eipanpi um ham, tin keiman thinglhang lam kave, van leiset sempa Pakai a kona hung ahi, ti ana thusei chu kangaito a le, Christian te jong hin hiche Christian hinkho iman nau sunga hin vannoi lam igaldot kom u aumin, vannoi lama hinkho iman kom u aumin, phattheina le kipana hihen lang ipi jongle, vana kona eisempau Pathen a hung kon ahi lon helouvin, eima boltheina le hetna vanga mudan ahilou chandan a ingaito kom u um ji ahi jeh in, hiche chu hilouvin, Leng David in van leiset sempa Pakai a kona eipanpi um ahi tia ahet bangin, chule eihon jong tunia kum thah thupi a iman u Jesu lam kat jing ute tia hiche mitheng Paul in Hebrew mite ana temna nom pen thusim tuni jingkah jong eihon kum thah hung lhin toh, hung lhin ding toh kilhon a hiche ahi, hou lamkai ho, lamkai ho chengse, kum sunga hin hiche thucheng toh hin kisa le lutin hileu hen, hichea hin Pathen lunglhaina, chule Christian hinkho iman nauva hi lolhinna hithei ding ham ti, hiche thupi hi ahin koi uva hiche thua hi ikihoulim u ahin, keiman achengsa abonna kasei lhing joulou ding ahin, Janlhah thusei pan jong channam khat gei asei tan, tu kei nunga jong hi mi ni asei ding um nalaiyin, ken kasei ding lou tampi jong ahin seidoh ding u ahin, ahin tuni jingkah a keiman kadeisah, ahilou le kadeilhen Bible chang ho chu kahin sim tan, hiche Jesu lam ikatna ding u ahin, ipi a chu Jesu lam kat dinga, eiho lah a hi hiche thucheng hi iman ding u ham? Vannoi a hin hinkho iman nau ahin, Pathen in eisemdoh nau gel u hitin, Pathen in eihung lhatdoh nau, naosen Jesu ahung pen a, eihung lhatdoh nau, atoh kilhona chu kum thah lha thah ahin hiche Jesu toh kivop jing le Jesu lam ve jinga, Jesu lam kat jing dinga chu ikideisah u thucheng khat ahi a chu hiche Bible chang a ahin lhen u hithei ding ahin, ahina bangin seidoh jouna chu akinei jou pon. Hijongle tuni jingkah in nu le pa te ho ibonchauvin ngaito uvin, hileu hen ti chu khatna a ikitem nom nau thucheng khat ahin. Chule jou a kaga sei, Joshua lekhabu bung 14, chang 6na a kona chu ihin sim a ahile, hiche lai a chun Caleb hinkho thusim akimun. Joshua lekhabu chu ngah Israel te Canaan gam alut ding u kon uva chun, gamvel hi a ana sol uva pang Caleb in Gilgal muna Juda te chate ho kikhopna a Joshua koma chun hitin ana sei. Hiche a thusei khu kangaito a le loupi kasan. Hiche gamvel hi a kache a khun keima kum 40 kahitan. Ahin tuhin Canaan gam chu lut tauvin, alut jou uva hin ama kum 85 ahitan. Kum 18, kum 85 alhin jouva athucheng, chule alunggel ho hi tuni jingkah in eiho houbung mipite ho koma jong kaga seinomna khat aumin, ajeh chu kum thah toh kilhon ahin, hiche ama thucheng hi eiho amimal cheh ahin. Hiche thucheng hi igel khom uva, idei uva le ichepi ding uva kadeisah chu thucheng khat ahi a chu hiche kasimdoh nom ahi. Hiche a thusei thupi pen tah chu, hiche gamvel hi a ana che uva hi ama kum 40 bep ana hin, ahin gamsung ahung lut phat uva hin, Joshua koma hin athusei chu igel a ahile, amani seh seh hi gamvel hi a che ho lah a hi asohcha chu ana hitan. Ahin asohcha ahina bana chu Joshua koma hi tun eini bou i um tan, hiche Canaan gam chu lut tauvin, tua gam nom lai pen, gam pha pen, anom lai tah neipeh ding tia jong asei thei thucheng khat chu ahi. Ahin hichu seilouva aman, teh jongle, hiche Canaan gam sung ngailutna jal le Pathen in ateppeh nau gam suhthengna dinga chun aman lunggel tampi pan lah nom tampi anei kit in. Hia chun Joshua koma hin hiche Hebron khopi lahna dingin ana thum. Hiche a athusei hi kangaito a le loupi kasan. Min Pathen na atoh nom dan, ahilouleh min Pathen gam a dinga atahsa amanchah nom dan hiche Caleb hinkho a kona hin akimudoh e ti kahen. Hichea kaga seinom pen tah chu ahile aman hiche Joshua koma athil thum hi, kaga sei masat ma bang geiya chu, tun nang nadam in, kei jong kadam in, itih ahung tan, tun tha la kanei tapon, Canaan gam sunga hin anom lai lai, phaicham lentah neipen tia athum thei. Ahivang hiche chu thum louva aman thinglhang gam Hebron khopi, Hebron mite chen, Chulai a ana cheng ho chu ahile, Anakim chate ho ana cheng ho in, amaho chu, chua i Bible uva imu, ivet uva ahi ahile, milen ho, mihat ho chenna khopi chu ana hi. Ahin ka ngaito in, aman cha athuseina ahin, hiche khu neipen, kum 40, hiche Canaan gam ve a iche lai ni bang bang chun tun jong ka tha hat nalai jin, hiche khu kei neipen, hiche khu kin lang e, hiche chu ahilou va ahile, hiche Canaan gam hi, gamdang mi ho asuhbou a, gamdang mite ho toh ichen hal diu ahi jeh in, hiche khu keiman sutheng e, keima neipen, tin Joshua koma ana thum in, Joshua nu hiche Hebron khopi hi Caleb ana pe in, hiche ka ngaito a le, tuni in nu le pa te ho, houbung mite ho jouse in, chule nungah gollhang ho in, kum thah lha thah imu nau toh kilhon a hi, kum thah lha thah a hi pan ilah thei na ding uva hi, nang le kei in itobang a pan lah dinga na kigon em, ti jong hi, ken, tuni ka sei vangin, nangho jouse jong a, mimal cheh chu, kum thah hung lhun na dingin, toh vai jong, chan ham khat geiya, ningkum achesa phat ho a sanga chu, thupi jo ham, ahilou le len jo ham, loupi jo ham khat chu, ngaito a gel a tong ding a chu, lunggel thulhuhna kigu tup masat sang chu inei diu ka tahsan in, ahin hiche na toh kilhon a chun, Pakai lenggam na itoh nauva jong hi, tuni in, nu le pa te ho, houbung mite ho jouse, kum, inu ipa, ipi ipu te min hiche gam leiset ahin sana, kum 100 lhinna in man nau toh kilhon a hi, ipu ipa teu toh, hiche kum 100 iman sung uva hi, Pakai lenggam natohna hi ichan geiya pan lah u, ahilou le ipi ham itoh doh lou, ipi um nalai ham. Tua kum thah lha thah ahung lhun toh kilhon a hi, itobang panmun chu igon uva ahile, hiche tohmun chu, ahilou le thilou chu toh jong inei thei ding u ham, ti chu, ateh akhang, alen neo, ibonchauva, hiche Pakai lenggam natohna dinga jong hi, nasatah a, hiche Caleb le insung mite, ahilou le Caleb banga hi, pan hala a, hi lah thu, Pakai lenggam nachang na dinga hi pan la ding ikitem nom u ahi. Joshua bung 24 sung chu ivet na le Joshua in amite koma, kei le ka insung miten Pakai kin jeng kabol diu ahi, tia, nanghon ipi nabol diu ham, kei le ka insung miten vang, tua kipan Pakai kin jeng kabol diu ti nati sin, hiche thucheng ho toh ka ngaito a le, kum 100 in man nau, ipu ipa teu toh hinkho in man khom nau, hiche leigam, hiche leiset Pathen in eiho eipeh nau gam sunga ikhosah nauva hi, kum 100 iman sung uva, hinkho iti in man uva, kum 100 ilhin jou nung uva, hiche sanga phajo le phajo ahi, akhomun agam leiset hin, chule achengkhom a mite hin, ibonchauva hi, tahsa le lhagao a hi, machalna, khanletna, pan thah lahna a joh hi, tuni jingkah a lunggel ngaitona inei ding u, kitem nom uvin. Pathen in sumil thei lou ding Sam lekhabu jihpa in, Pathen Pakai, ja neite, nam mite chu anunnem uve tin, Leng David in aseiyin, Pakai a Pathen u hi khanang mite chu anunnom uve tia asei ma bangin, eiho jong Pathen in eipui uvin, ithupi u jong Psalm 23 chang 1 hi, Pakai chu keiya moi chinga eiching pa ti, kum 100 eipui lhung pau Pathen chu tunia jong ama a dinga nang le kei in Caleb banga hatlou lhasam tah hijongleu, ahat tah banga kigel a, lungthim thah iken uva, Pakai a dinga hinkho thah lampi athah beh a ei le ei pan lahna thei chana ipah uva, houbung le Pakai lenggam natohna hihen lang, khosung le gamsung ding hihen lang, ipi hijongle hiche a hi ibonchauva pan athah beh a ilah thei ding un, Pathen in hiche tuni jingkah a i Bible chang sim u, Jesu lamkat jing ute tia thupi isei nau toh kilhona, Jesu lamkat jing puma, Pakai a dinga, chule khosung ding le houbung sung ding, Pathen a dinga pan thah laseh dingin, Pathen in ibonchau chunga hiche ithusei u chunga hin Pathen in eimalsompeh uhen lang, seikhel um a le Pathen in eingaidam uhen, keima houlimna chan chu tante, kakipah e.